ignorantsus ja ülekohus , lõhestumine ja võõrdumine , ebajumala kummardamine , eksidel olemine , selline oli olukord , kuni jumal lasi tulla uuel päeval ja valgusel , mis pühkis ära kogu selle pimeduse . Muhammed , jumala sõnumitooja . tema issand on kirjeldanud teda sõnadega ja tõesti , sa oled suurepärase karakteriga . ta ühendas temast täiuslikud ja parimad omadused , milleni ei jõudnud keegi teine inimkonnast on kinnitatud , et ta oli kõige intelligentsem inimene . ta oli kõige lahkem hing , sooja südamega , kõige häbelikum , aga samas ka kõige julgem . ta hoolis kõige vähem materiaalsetest asjadest ja oli kõige tagasihoidlikum . tal oli kombeks aidata oma pere , parandada oma riided ja teenindada end ise . tal oli kombeks külastada nii moslemeid kui mitte moslemeid , ta külastas haigeid nende seast ja kutsus neid hea juurde . ta oli aus kindlate põhimõtetega , inimeste hulgas kõige õiglasem ja nõrkadega kõige sõbralikum . ta oli õiglane nii naiste kui laste suhtes . tema armulikkus ulatus isegi loomadeni . teda on kiitnud õiglased isegi mitte moslemite seast . sakslane Johann Goethe on öelnud . me oleme Euroopa rahvas kõigi oma kontseptsioonidega , kuid me pole jõudnud veel selleni , milleni jõudis Muhamed . inglane George Bernard Shaw on öelnud maailm vajab hädasti Muhamedi mõtlemisviisiga meest . maailmakuulus kirjanik Tolstoi on öelnud , Muhamedi seadust saab valitsema maailma oma kooskõla tõttu mõistuse ja tarkusega . tema toetamiseks teadkem tema väärtuste positsiooni , levitagem inimeste seas tema voorusi ja häid omadusi . elagem tema eeskuju järgi ja järgigem tema käske ja kaitskem tema seadust ja tõugakem kõrvale kahtlused selle osas isegi kui prohvetil rahul kui temaga poleks olnud muid voorusi , oli ta vahendajaks issanda sõnumi edastamisel tema sulasteni ja ta tutvustas teda neile ning juba ainuüksi see oleks miski , mille eest maailma inimkond talle tänu ja tasu võlglased oleksid . ta elas oma elu kuulutades head oma rahvale ja ta ei piirdunud sellega . ta palus ka oma issandat , et ta laseks tal nende eest ülestõusmispäeval kosta ning Jumal on rääkinud tõtt , öeldes ja me ei saatnud sind muuna kui armuna maailmadele .